Mo pou koz lor Soldiers an angle, pi nou get li an franse, mo sey tradir sa, hein. Soldiers' selfless service. Sa kapav tradir sa. Enn solda, so bann servis san ego, san legois, right? Enn servis san egois. Li donn tou de limem, san rezerv, vwala enpe lemo, right? San rezerv, pena nanye a fer avek li. Enn kikenn dir mwa enn solda di Segner. Dan 2 Timote, sapit 2, verse 3, 4, e pran sa parol la a ker, se pa bann parol ki inn ekrir dan Labib pou nanye ditou. Amen. Toutaler, frer Ashley pe koz ar mwa osi, pe rakont mwa zedi ki Bondie inn fer dan reyon de delivrans la, e kouma li finn touse, inn resevwar enn lazwa ki zame, zame li inn eksperyanse. E ankor enn fwa, sa montre nou laparol de Die. Amen. Se nou zarm spiritiel. Amen. Alor, 2 Timote, sapit 2, verse 3, nou lir e aprann lir ankor, ankor. Ale, enn, de, trwa. Souf avek mwa kom enn bon solda de Zezi Kris. Verse 4. Il n'est pas de soldat qui s'embarrasse des affaires de la vie s'il veut plaire à celui qui l'a enrôlé. Nou regard an angle Amplified avan e apre sa, yeah. Amplified, good. Ale. Take with me your share of the hardship and suffering which you are called to endure as a good first-class soldier of Christ Jesus. No soldier, when in service, get entangled in the enterprises of civilian life. His aim is to satisfy and please the one who enlisted him. Amen. E petet avan nou rant dan laparol, mo trouv Ser Belinda la yer, lev lame enn ti kout, Ser Belinda. Ou ti at Winners Trianon yer, ou kapav donn enn ti feedback vit vit, kouma ki'nn feel, vien, mars touzour, mo get mo verse touzour. Amen. Right. Nou tap nou lame, nou donn enn ti ankourazman. Biensir, enn gran lekip finn laba. Inportan, nou kone ki pe pase, ki pe fer. E glwar a Die a tout lekip osi, inn fini tar, fini bizin al ramase, et cetera, et cetera. E mo krwar se merveye kan nou dan enn lekip, vwala, amen, enn sel dimoun pa kapav fer tou zafer, me sak kikenn fer zot par, mo krwar li merveye. Bonzour, Ser Belinda, sa va? Enn ti mo, yer, lexperyans a Winners Trianon. Bonjour tout le monde. Ah, mais c'était formidable, c'était incroyable kan ou trouv bann dimoun dan lemond pe vini, pe dir, konbien zanfan ena, zot pe done, done, done. Mo mem, mo etone kan mo pe trouv sa, mo pe dir, nou, defwa, nou tik-tike, nou dir, aye, nou pa pou ena. Nou tik-tike parfwa, anfin, dan lemond, anfin, noumem, parfwa, nou dir, aye, tansion, nou done, nou pou manke. Me c'était incroyable, c'était incroyable. Sa response la merveye. Bann dimoun pe vini, defwa nou pa bizin dir zot mem, zot pe vini, konbien zanfan ena, pou ki zafer sa, ki mo kapav fer, konbien mo kapav done. Me c'était incroyable. Nou mem, yer la, c'était depas seki mo'nn trouve, parski mwa, mo ti ale, me yer la, c'était incroyable. C'était Dieu ki, tou sa bann dimoun la, tou dimoun ki pe rantre, nou pe gagne, pas lor lakes, bann la pe dir, ena ankor, ankor, ena ankor, de kadi pe vini, c'était incroyable. E ve dir enn ti kestion, ve dir interesan, me toultan, parfwa, nou dir, pa mem tou kalite rezonnman, Wi. Mo gagn tou sa la, Wi, wi. La, dimoun dir, ayo, bishop, petet komision monte, dimoun pa kapav done, lavi vinn ser. Wi. Me ki ou lexperyans? Se pa vre, ve dir. C'était, non, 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 mwa, li pa vre. Non, lavi vinn ser, wi. Lavi vinn ser, me nou lapey, si nou ogmante enn tigit, nou kapav done, si nou anvi done. Mersi, Ser Belinda. Kone, se mwa, lediab avek tou kalite rezonnman. Kone, avan, biensir, pri, nou kone pri monte, hein. Ah, seki zot resevwar yer, zame nou resevwar kan pri ti ba, nespa, Ser Belinda? Zame nou resevwar. Pri ti ba, Bondie pa travay dapre lozik la, li. Sa mo redir, li dir nou panse la, pa so panse. So panse, se pa nou panse. Amen. Donk, dir, pri ba, dimoun donn boukou. Isi, non, kan pri monte, tou monte. Right? Ba, la, dimoun, lavi difisil e la labondans. Mwa, mo krwar, ankor enn fwa, sela se bann leson a tire. Kouma Bondie travay, e zis, nou bizin fer seki li dir nou fer, e li pou fer leres. Allons-y, nou kontigne. Nou dir sa avek mwa, wi, ya, li dir, e first, verse 3, nou dir, poz lame lor nou leker, dir, Seigneur, au nom de Jésus, aide-moi pou konpran, to pa'nn apel mwa pou et enn akter, ouswa enn aktris. Biensir, bann fi, zot dir aktris, garson, zot dir akter. Se bien, nou bizin et bo, et bel. Ayo, sa si zot pa krwar. Nou enn anfan de Die, enn kikenn dir mo enn anfan de Die. Amen. Nou pa kapav, kouma dir, bann lalo. Non, lalo kout ser plis ki poul. Right. Nou pa kapav, kouma dir, enn patol. Zot avek mwa la? Nou sarye Lespri de Die. Nou ena Lesintespri dan nou. Nou enn anfan de Die. Zot avek mwa la? Sa latitid la bizin ete. Nou pa pe rod met dan zar. Sa ena enn diferans ant met dan zar, gran nwar, deklare, apre trwa klare. Non, sa se pa bon. Me kan nou latitid e bonn, nou le et bien, nou le et beni pou et enn lexanp pou nou Bondie. Sa se enn tre bon lintansion ki louab e Bondie pran plezir pou kontign beni nou. Me li tre, tre inportan ki nou konpran kan apot Pol, kouma rapel enn tipe ki mo'nn koze resaman lor bann zarm spiritiel. Zot rapel sa? Le solda romin, kan apot Pol pe dir, "Prenez toutes les armes de Dieu", kisannla pran zarm? Marsan bazar pran zarm? Koz avek mwa, enn dokter pran zarm? Koz avek mwa la se matin, enn pilot pran zarm? Enn avoka pran zarm? Akter pran, bon, akter pran zarm, se pou al fer inpe show, on dirait fim, me li pa pran zarm pou al lager. N'est-ce pas la, vre pa vre? Kisannla, ki li pe rod dir dan Efezien 6? Fode sa kler dan nou latet la, hein? Vedir kan li pe dir nou pran les armes de Dieu, li sous-entendu ki nou enn, li trouv nou enn solda, nou bizin enn solda, e enn solda pran so bann zarm spiritiel. Kikenn dir amen. Enn solda, li antrene, sa se premie zafer inportan. Nou pe koz lor la, antrenn noumem toulezour dan laparol, antrenn nou dan worship. Tap enn lame pou zot mem, bravo ankor. Zame pa bliye sa. Vinn legliz, se pa kas enn poz. Oh la la, ed mwa. Vinn legliz, gloire à Dieu, nou gagn lokazion met enn linz, right? Parski kot nou sorti anverite, zeneralman, se nou legliz, se nou lazwa. Se la, se bien sa. Me selman, pli avan ki tousala, vinn legliz, se nou kominion avek nou Bondie. Vinn legliz, ki nou vinn fer? Nou vinn antrenn nou lam, antrenn nou panse, pou kapav pans seki Lesegner pe dir nou fer, e trenn noumem pou pans pozitif, ekout lavwa Bondie. Tousala pe fer la. Nou pa realiz li parfwa. Me dan enn reynion parey, tousala pe pase la. Amen. Nou lam pe fortifie, nou lafwa pe ogmante, nou zorey pe lwin laparol, parski Die dir, li anvway so parol, so parol pa pou retourn ver li san ki li fer okenn lefe. Nou pe renouvle nou panse par laparol. Enn kikenn dir amen. Tousala nou pe trenn e nou pe devlope ki tre, tre inportan. Si enn solda, li proteze, li defann, li lager, e pa bliye sa, enn solda zame li pa les so kamarad anba ki'nn blese, tonbe, res laba mem mor. Zame, biensir. Non pli, li pa touy li kout bal. Wi, parfwa, aster nou bizin konpran la. Me kouma kapav ariv sa dan le royaume de Dieu, bann paster ki la? Kouma kapav ariv sa? Zot pa trouv ena enn gro demon mem ki travay sa? Sa se lemond, sa toultan mo dir, seki lemond fer, lexizans, seki lemond demande, pi kan legliz, li bizin 10 fwa, 100 fwa plis. Enn kikenn dir amen avek mwa. E biensir, enn solda, se enn self-service, selfless service. E li dir kan li pe servi, li fer so travay avek lwayote, san okenn panse pou et rekonet ouswa pou gagn kiksoz. Sa enn mo tre, tre for sa, hein? Tro, se bon Facebook, se bon sa, se bon. San zame nou pa viv pou vreman nou gagn popilarite. Bondie pa apel nou pou et popiler, nou. Bondie apel nou, tou zafer se donn li laglwar. Konbien parmi zot ena enn kouto dan zot lakaz? Ayo, minimem enn. Mo kone zot tou ena boukou kouto. Enn la koup lakwis, enn la koup agno, enn la koup krevet parski li inpe pli piti, enn la koup ziromon. Koz avek mwa la, bann la ti kouto koup gro ziromon. Enn la koup tou zafer, tou kalite kouto ena, vre pa vre? Ena enn sap kan tape koumsa, li kraz lezo la tou an de, li sote pou fer alim. Zot la mem la, me nou pa pran kouto, vre pa vre? Pou al kouto, enn kouto kapav touy enn dimoun. Me nou servi li a bon esian. Facebook, social media, tousa li bon li. Donk nou bizin kone pou ki zafer nou pe fer li, kifer nou pe fer li, nou lintansion e tou zafer. Tro, tro boukou laser inn rant dan le royaume de Dieu san nou realize. Amen. Nou get tousala enn ti kout ansam. Nou regard sa, se solda amerikin. Ou ena avan dimoun vinn enn solda, biensir Moris osi, mo pran Lamerik. E ena boukou serman li fer, bann dekre, bann kiksoz signe, li antrene. E nou get enn kout sa dekre la, Soldiers' Creed, nou dir sa. Alezi. Ah, mersi. Get sa bann solda la, zot deklarasion ki zot bizin fer e signe. Enn Soldiers' Creed. Li dir, enn solda amerikin, I am an American soldier, an angle, mo tradir li akoz letan. Enn gerye e enn manb de enn lekip. Zot la mem la? Li pa pe prepar limem li. Nou, nou la la. Nou enn manb de enn lekip. Amen. Nou bizin aprann viv ansam. Nou bizin lezin lezot. Amen. Alor, kan sa nou pans zis mwa, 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 mwa la, li danzere. Dir, mo servi, sa, enn solda amerikin, touzour servi lepep de Lamerik, e li, e viv enn lavi avek bann valer de larme. Pa viv ninport kouma ou anvi, hein. Zot la mem la? Enn solda, li pa viv kouma li anvi. Enn solda, li dir, li toultan met so mision an premie. Pa kan li fini fer tou zafer la, li met mision, non, li diskalifie pou et enn solda. Eski sa bann creed la, bann dekre la, eski ena bann verse ki pe vinn dan nou panse kan nou pe get sa la? Antan ki enn solda, Bondie inn apel nou pou enn solda de Zezi Kris. Li dir, zame li pa aksepte defet. Enn kikenn lev nou lame, dir, mwa enn vre solda, mo pa aksepte defet, mo pa dekouraze, mo pa abandone, mo pa al kasiet anba lili. Zot deza kasiet anba lili? Nou pa kasiet anba lili, me nou konbat. Zame mo pa abandone, I never quit, mo pa aksepte defet. Zame mo pa pou les enn kamarad ki'nn tonbe, enn lot solda ki'nn blese, anba. Zame. Enn kikenn disipline, fizikman, mantalman, tough, dir, antrene, e proficient in his warrior task and drills. E li enn kikenn tre efikas, for dan tou seki li fer, e ena skills ladan. Kikenn kapav dir amen? Oh, li kontigne. Voilà. And I always maintain, li touzour gard so bann zarm, so lekipman, li enn exper, li enn profesionel, li debout touzour pre pou deplwaye, angaze, detrir lennmi de Zetazini dan bann konba. Wow. Eski nou kapav pran sa bann rezolision dan nou lavi azordi? Eski nou kapav dir, wi, mwa enn solda pou defann lerwayom? Amen. Konbat pou lerwayom. E pa bliye toultan, mo dir zot, nou dan enn larme, larme de Zezi Kris. Me selman dan tou bann gran larme, nou ena bann diferan divizion, unit. Bondie inn plas nou dan set unit ki nou apel Light Ministries. Alor, kan enn solda, nou la pou proteze, pou batir, pou detrir lennmi, pa detrir noumem. Isi, parfwa, dan lepase, nou deza gagn solda pe rod tir lor zeneral la, limem. Me kalite demon sa? Ou trouve kalite demon sa? Se enn demon ki mo apel sa demon pagla. Enn demon ki mo apel pagli. Parski pa kapav explike natirelman sa. Amen. Alor, se tre, tre, sa pa arive dan larme natirel sa. Alor, vwala, e li enn gardien, li enn garan de la liberte, de la vi d'Amerik, e li enn solda amerikin, se enn fierte, se enn loner extra, extra, extraordiner, e sa bann valer ki zot deplwaye la. Ok, nou regard enn deziem self-service, sa se form parti dan bann zafer ki zot apele pou fer, zot krwar, zot fer. Self, pardon, selfless sacrifice. Selfless, pena nanye, san rezerv, san legois, san kwa, ninport kwa, mwa, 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 pena nanye a fer avek mwa dedan. Ni mo nom, mo plas, mo tit, ki mo lavantaz, ki mo pou gagne, ki mo pa pou gagne. Selfless. Li dir, put the welfare of the nation, the army and your subordinates before your own. Wow. Tousala ena bann parol, nou pou get sa ansam la, hein. Selfless service is larger than just one person. Li dir, servi lepei e fer ou travay avek lwayote. Lwayal, ki savedir lwayal? Kikenn dir mwa ki savedir lwayal isi? Fidel, isi kikenn fer lwayal, zot kapav manze. Lwayal? Pa kapav manze. Lwayal. Sa ve lwayal. Fidelite malgre bann sirkonstans, ninport ki arive, nou res ferm, lwayal la. Right? Pa kouma enn vag lamer, ti moman, up, down, up, down, up, down. Non. Nou fidel, zoli definision, mersi Paster Zero. Fidel dan ninport ki kiksoz ki arive. Persevere ladan. Kikenn dir amen? O ba, me nou manz ar li. Right? E li dir, enn tre zoli parol. Sa enn solda, li pa lager pou so nom lor Facebook, so foto lor Facebook li. Donk tou sa problem ki ena dan legliz la. Legliz, ena enn lespri ki atak boukou dimoun dan legliz, se enn lespri rod linportans. Tre, tre grav. Fini fer la avan koumanse sa. Bondie pa'nn apel nou pou rod linportans. Tou laglwar, tou loner, tou pwisans, se pou Lesegner. Li dir, the basic building block of selfless service. Li dir sa baz la mem, sa fondasion de sa servi, zot servi zot pei, servi zot nasion. E se lafondasion mem, se sa langazman vizavi de sakenn de zot bann koleg, comrade an angle zot dir li, pou al enn tigit pli devan, andire enn tipe pli lontan, e look a little closer to see how she or she can add to the effort. Se ed lezin lezot san okenn legois. Nimero 1, enn solda, Bondie finn apel nou, nou lev nou lame, dir, Segner, mersi Segner, ed mwa pou konpran ki mo enn solda. Les mo dir zot sa pou ed zot. Lediab, li pa per enn kretien ki deklar akter kan li pa akter. Right, la, se enn kikenn apele pou et akter. Se enn job sa, se enn lapel. Bollywood, whatever, ki akter li ete, Moris osi, nou ena bann fim, et cetera. Me lediab, li pa per enn dimoun ki krwar li enn aktris li. Lediab, li per enn solda ki bien train, arme, se sa ki li per. Alor, fin de mars, konpran sa, viv kouma enn solda de Zezi Kris. E se enn solda ki pou kapav vink lediab e tou so lennmi. Pa enn akter. Enn akter pou fer de trwa grimas, de trwa dans, de trwa san. E sa pa fer li gagn per sa. Me enn solda avek so bann zarm ki pou fer lediab galoupe kan li rod vinn kont ou par enn semin e li pou ale par set semin. Enn kikenn dir amen? Alor, nou retourn ladan, enn solda, nimero 1, enn solda, li pa viv pou limem. Nou tou dir sa, enn solda pa viv pou limem. Nou fek get sa dekre la, nou fek get sa kotasion ki nou fek trouve la. Enn solda, li met, nou fek antann, lepei, so bann kamarad avan tou kiksoz, tou kikenn. Galat, le chapitre 2, le verset 20. Galat chapitre 2, verset 20. Nou lir, nou lir, silvouple. Ale. J'ai été crucifié avec Christ. Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Je vis maintenant dans la chair, je vis dans la foi au Fils de Dieu qui m'a aimé, s'est livré lui-même pour moi. Nou koz fran, pa bizin lev lame nan la. Eski vremem sa nou pe viv sa lavi la? Ki Pol ki dir, ena boukou parol, li paret mwa se enn parol. Li dir, pou dir, mo'nn krisifie avek Kris. Si zordi mo pe viv, se pa viv pou mwa. Se sa enn solda dir, je vis, c'est Christ qui vit dans moi. Enn solda, li pa viv pou limem. Sa natirel, sa enn solda natirel. Mintnan, nou, nou met sa dan nou kontex spiritiel, nou enn solda de Zezi Kris. Nou pa viv pou nou, nou viv pou Kris, nou viv pou so rwayom, nou viv pou lezintere di rwayom de Die. Enn kikenn dir, Segner, ed mwa pou konpran sela. Nou priye, dir, o nom de Zezi, mo finn et krisifie avek Kris. E si mo viv, ce n'est plus moi qui vis maintenant. Dir, Kris viv an mwa. Enn kikenn dir amen. Zame pa bliye, frer e ser, Mo trouve ki rezonnman, se enn move demon sa, right? Sa zafer ki apel rezonnman la. Premie zafer, nou poz nou lame la, nou dir, Seigneur, au nom de Jésus, délivre-moi de tout bann fos rezonnman. Gard mo panse, Seigneur. Sa enn premie zafer kot diab rantre, mo dir zot toultan li rant la. Rezonnman, desepsion, ilizion e tou sort kalite kiksoz. Amen. E mo dir zot plizier fwa sa. Kouma sa marse, lediab sa azir sa dan diferan fason, li montre ou, ok, to madam la pa bon, sa lot madam la, lot la la. E biensir, bann dimoun ki pena Lespri Bondie, zot telman bet, zot krwar sa. Sa lot la la, li pou ras ou zansiv. Sezi mwa, li degize an anz de limier. Amen, kikenn dir amen. Zot pa krwar, dimann Samson, li pou dir zot. Amen, al dimann Samson. Ki enn fam inn fer ar li. E dimann Salomon, wi. Toulede. Dimann Samson, e tanki to koz lakaz, avoy li enn email. Dir Samson e Salomon, mo anvi dimann twa kelke soz. Li pou dir ou ki'nn arive. Samem ki apel ladesepsion, sa. Fer ou krwar enn zafer ki pa vre. Sa demon la, tou demon la pas la, la, pas dan latet la, la. Amen. Si nou aret li la, nou kapav aret li partou. Kikenn dir amen. Nou, li travay partou. Amen. E zame pa bliye sa, mo retourn dan mo pwin. Nou dwa nou lavi pou Bondie, frer e ser. Li pa zis pe bizin viv, nou viv pou li, non? Amen. Me nou lavi, li pou li. Mo pa konn zot, bon, sakenn konn zot temwagnaz, me san Kris, kot nou ti pou ete zordi? Amen. Nou pa pe fer Bondie enn faver kan nou viv pou li, nou pe fer noumem enn faver. Samem apot Pol ti konpran, ah, mo'nn fini krisifie mwa. Se Kris ki viv dan mwa. Zordi mo ete seki mo ete akoz Kris. Mo ena seki mo ena akoz, parfwa nou bliye, pa les sa rant dan latet. Amen. Nou lavi apartenir a Die. Kikenn dir mo lavi, zame pa bliye sa. Zame pa les sa esap nou panse a mwa. Non, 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 non. Mo kone, mo zwenn dimoun, nou avek dimoun, mo dir zot, mo pa kone konbien fwa mo'nn al klinik, mo'nn al lopital, mo'nn al tou sa, simitier, tou. Lavi, lerla ou al realize. San Bondie pena nanye, nou lavi apartenir a Die. Se pa enn kantik sa, ma vie n'est pas à moi, à toi elle appartient. Non! Se enn verite, viv li pou Bondie, avek Die. Tou zafer, se le Seigneur, se Die e Die e Die. Kikenn dir amen. Dir, Seigneur, mo lavi, li pou twa, Seigneur. Mo rann twa gras, Seigneur, kot to'nn tir mwa, kot to'nn amenn mwa. Mo dir twa mersi, mo ankor vivan zordi. Se to lagras sa, Seigneur. Mo dir twa mersi, Papa, e zame mo pa bliye. Dezieman, enn solda, li viv, li pa viv pou limem, li viv pou le rwayom. Nou dir, enn solda viv pou le rwayom. Nou get sa kotasion, petet nou ti fer deziem apre le creed, s'il te plaît, mersi. Selfless sacrifice. Get ki li dir la? In serving your country, you are doing your duty, right? Loyally, trwaziem laliny, without thought of recognition or gain. Li dir, kan nou pe servi, sa se enn solda amerikin sa, right? Servi so pei, li pe fer so travay avek lwayote, san enn panse. Wow, kel training sa. Zame sa pa vinn dan zot latet, mo pe fer seki mo fer pou mo et rekoni. Tou sa problem la, konbien dimoun azordi anvi et rekoni? Amen? Non. Les Kris et rekoni. Les Kris so rwayom et rekoni. Dayer, mo redir, tou laglwar, loner, pwisans, se pou le Seigneur. Amen. Se pa pou nou sa. Se pou Bondie. Amen. Nou zis enn instriman dan so lame. Amen. Pa les sa panse mo bizin rekonet, bizin dir mo nom, mo foto bizin lor Facebook, mo nom, non, enn danze sa. Se enn piez ki lediab pou detrir ou lavi. Amen. Enn kikenn dir amen. Me les sinserman, e dayer, Bondie pou onor nou, li, kan dayer li dir nou sa. Right? Kan nou onor li sinserman, san rod laglwar, san rod lorgey. Dayer, tou dimoun ki rod tous laglwar Bondie, sa Bondie zame, maler a seli ki rod tous laglwar Bondie. Zame Bondie pa pou toler enn personn ki tous so laglwar, parski tou laglwar, loner, lapwisans, li pou li. Enn kikenn dir amen? Matie le sapit 6, le verse 33. Kan mo pe lir sa, mo pe etidie sa, Lesegner pe donn sa mem pa. Mo dir, be Segner, be deza ena dan Labib sa bann zafer la. Amen. Nou pa bizin al aprann avek solda amerikin, anverite, se bann la ki'nn aprann depi Labib. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Nou travay, se viv pou le rwayom. Avans le rwayom. Avan tou kitsoz, e pa inkiet nou, Labib dir nou, bann lezot kitsoz, li pou vini, li, toutes ces choses vous seront données par-dessus. Cherche d'abord son royaume. Donk, zot enn gran sekre azordi, se sa lavi. Amen. Bann dimoun get nou, trouv nou kouma, nou, zot pa kone. Amen. Ki mo ti pe travay, mwa, amen. Mo pena okenn problem, mwa. Mo ti bien, mo kalifie. Ou pa vinn fer enn paster, ou pena travay, ou dir enn zafer fasil, ou vinn, non, non, non. Amen. Me biensir, kan Bondie inn apel nou, nou la pou obeir, pou fer seki li dir nou fer. Amen. E nou trouv so parol akonpli. Li fidel. Amen. Li fidel, li. Viv pou li, cherche son royaume. Sa parol la, se pa, la, se blan sir nwar, non, se pa dan zot Labib, nwar sir blan, non, se larealite de bann prinsip ki Bondie finn donn nou. Amen. Li pou akonplir tou so plan, so volonte dan lemonn. Nou kapav gagn sa an anplifie, silvouple? Petet telman nou tann li, parfwa nou pas akote de sa. Nou regard sa an angle, ki li dir? But seek, aim at, strive after, first of all, his kingdom and his righteousness, his way of doing and being right. Then all these things taken together will be given you beside. Extraordiner. Li dir, avan tou, cherche. Ena pou bi, lite avan tou kitsoz, le royaume et la justice Bondie. Ki sa ve dir? Lafason ki Bondie fer kitsoz e et drwat, et zis dan tou seki Bondie dir nou fer. Lerla, tou kitsoz ansam, nou pou resevwar li e an abondans. Lev nou lame, nou dir, Seigneur, au nom de Jésus-Christ. To parol dir, cherche d'abord le royaume et ta justice. Ankor enn fwa, mo soumet mwa mem kom enn vre solda de Jésus-Christ pou cherche d'abord ton royaume et la justice de Dieu. E mo deklare ki tou sa bann kitsoz la, li manifeste an abondans dan mo lavi, Seigneur, au nom de Jésus. Nimero 3. Soldiers serve selflessly. Nimero 3, bann solda zot servi, mo redir, pa rod rekognision, pa rod tit, pa rod pozision, pa rod laglwar, pa rod linportans. Enn solda, li servi san rezerv. Lemoman li reponn a lapel, li anrol li pou al dan larme, se zis so mision, so pei, so rwayom, kouma nou fek lir tousala an detay la. Pi laparol de Die deza dir nou sa dan Philippiens, le chapitre 2, le verset 5 à 7, nou regard sa. Li dir, ok. Ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ, lequel, existant en forme de Dieu, n'a point regardé comme une proie à arracher d'être égal avec Dieu, mais s'est dépouillé lui-même en prenant une forme de serviteur, en devenant semblable aux hommes, ayant paru comme un simple homme. Regard sa bann karakteristik la, zot. Nou get sa an angle. An angle, tre parol, li pou dir, "Let this mind be in you." Verse 5. Philippiens 2:5. But let this mind be in you. Same attitude isi servi. Latitid, panse, bi. Li dir, an humble mind, ki ti ena an Zezi Kris. Les li et nou lexanp dimilite e de servi. Zezi Kris limem nou lexanp. Amen. Li vini, Labib dir nou koumsa, regard ki li finn fer, verse 6. Li dir, pran sa lexanp la, ena sa latitid la, ena sa panse la, ki malgre Li ti Die, li'nn pran form pou vinn enn imin. Li'nn vinn enn serviter. Nou kontigne. Amen. Lot verse. Li'nn depouy limem de tou so bann privilez e so dignite. E regard sa an angle. So as to assume the guise of a servant. Wow! Kouma parfwa enn dimoun la, li anvi et enn boss. Non, ena limilite. Amen. Li, li ti Die. Labib dir nou li vinn pran form enn serviter. San okenn nanye, san okenn aryer-panse, san okenn hidden agenda, zis pou servi e pou et enn benediksion. Amen. Si li'nn fer sa, e demann nou et sa, pran li kom lexanp, vous autres. Amen. E Bondie, li vey lor so parol. E so kontigne, li dir, akoz samem. Verse 8, verse 8, allons-y. Verse 9, li'nn obeir ziska lamor. An angle, tre zoliman, ankor enn fwa. Li dir, "Therefore, because he stooped so low." Wow. Ki li pe dir la? Li dir, akoz li'nn abes li si ba. Li pran form enn imin, pran form enn serviter, obeir ziska lamor, imilie, zis pou servi, servi, servi san okenn gin personel. Nou'nn fer sa. Li dir, akoz sa, Bondie finn elev li. Vedir, se le prinsip de laparol. Selwi ki pou elev li, Bondie dir li pou abes li. Selwi ki abes li, li pou et eleve. An angle, li dir kouma, "The way up is the way down." Bondie oule beni nou, Bondie pou elev nou, Bondie pena problem. Sa nou lintansion bizin pa sa. Nou lintansion, nou leker bizin servi sinserman, servi Bondie, fer tou kiksoz pou so laglwar, avans so rwayom. E biensir, li fer seki li bizin fer, li, o nom de Zezi Kri. E biensir, David, se enn lexanp extraordiner, etidie so lavi. Amen. Kouma enn zenn az, kan ti ena enn problem, Goliath ti aparet, pe menas lepep Izrael, pe blasfem le nom de Dieu, li vinn debout kom enn solda. Qui es-tu? Qui est ce Philistin? Amen. Li debout. Pourtan, imazinn bien, bien, sa, se enn lot lexanp de enn selfless service. Li ti zenn, li pa ti mem enn solda sa ler la, me li ti ena enn koz bizin defann. Okontrer, so bann frer pe dir, "To ena lorgey, ki to pe vinn la, pe mepriz li." Li dir, "Non. Eski pena enn koz ki nou bizin debout la? Enn dimoun pe blasfem nom Bondie, pe vinn atak le rwayom de Dieu, eski nou pa bizin debout pou enn koz?" E biensir, nou kone Bondie, get bien la. So latitid, li pa ti mem kone si pa enn zour vinn lerwa, et cetera, li. Latitid de servir. E Bondie inn trouv so leker. E si nou la, sa nivo nou ete la, aster tou nou zafer se rod laglwar. Me Bondie, kouma pou elev ou a nivo la? Zot avek mwa, mo pe rod dir la? Zot avek mwa, mo pe rod dir? Me zame. Okontrer, sa laglwar la, Bondie kone sa laglwar pa touy nou pou garde. Nimero 4, servi les uns les autres. Nou form parti nimero 4, serving one another. Nou kapav get sa enn ti kout. Enn solda, nou tou dir servi les uns les autres. Nou form parti dan enn larme avek enn bi. Tann sa bien. Nou ena enn lennmi. Mo redir, akoz samem ki dimoun pa realiz sa, se demon ki fer enn solda atak so prop solda. Se demon, parski sa pa vinn de Die sa. Bondie dan so rwayom, dan larme natirel, li pa ariv. Kouma li kapav ariv dan larme de Zezi Kri? Kan trouv enn dimoun azir koumsa, li enn solda, li pe atak so prop frer, so prop ser, li pe atak le komandan, komandan sef se Zezi, li pe atak so bann siperyer, li pe tir kout bal. La, ou'nn fini kone de trwa vis inn fini vinn las lao, Zezi Brown Sequard ki pe atann li. Se kler la? Se kler, se kler, se kler? Dakor? Parski nou pa lager, nou pe servi les uns les autres. Nou pa lager kont l'un l'autre. Enn kikenn dir, "Mo pa lager kont personn. Mo pa konpar mwa ek personn. Mo pa an konpetision avek personn." Nou dan enn larme. Enn kikenn dir, "Mo dan enn larme. Mo enn solda de premier klas pou defann, protez, avans le royaume de Dieu." Me non pa pou detrir le royaume de Dieu. Non pa pou atak le royaume de Dieu. Trouve kouma ena dimoun parfwa san zot realize zot fer travay di diab. E akoz samem, biensir, Zot lafin li terib, terib, terib. 1 Korintien 9, 19, lakoral kapav vinn zwenn mwa. Regard Paul ki dir, se extraordiner, bien sir, zot ena Labib an angle, ena enn tit lao dan mo Labib, li dir, "Serving all men." Servi tou dimoun. Car bien que je sois libre à l'égard de tous, je me suis rendu le serviteur de tous, afin de gagner le plus grand nombre. Wow. Nou aret la, laliny par la li. Se enn gran apot. Li pran lexanp de Kris. Bondie inn apel nou pou servi. Enn kikenn dir servi. E ena enn tre, boukou dimoun parfwa rod promosion. Boukou dimoun parfwa, kan nou koz David, zot dir, "Oh, David inn vinn lerwa." Manti. Ou kone ki fer David vinn lerwa? Li absoliman kouma enn zanfan, ou le al fer tierse, li pa le fer formil li. Li pa marse. Zot avek mwa la? Li anvi al fer liniversite, me siziem li pa le fer. Enn sinp ti formil li pa le fer, me selman li le al fer masters. Kouma sa marse? Me kouma bann lespri la vinn atak bann dimoun, sirtou bann kretien parfwa, li pa marse. David pa'nn vinn lerwa koumsa. Sete so leker, dibout kouma enn vre solda. Li ti enn kikenn ki ti enn lexanp de enn selfless service. Al etidie Labib, mo'nn deza koz lor la. Li ti pe vey gardien, vey mouton, et cetera. So papa apel li, dir li, "Mo garson, pran manze, amenn pou to bann frer e pran zot nouvel." Servi, enn kikenn dir servi. Imazinn bien, si li ti fer labous, fer mwa, mo bizin fer sa. Mwa, mo bizin, be pena lezot zanfan dan sa lakaz la, mo kone zame inn ariv sa. Ki inn trouv mwa tousel isi? Inn trouv mwa tousel dan sa lakaz la. Me bann la si pa zanfan. Ki fer mwa? Mwa, mo bizin pas ladan partou, toultan, mwa. Mo pe get inpe par isi osi la, hein. Anfin, mo pe get partou. Pa bliye, mo pe tourn 180 degre la, hein, ok. Ki fer sa? Non. Li ti ena rezon an pasan. Parski enn zour ti ena enn gran evennman. Bann la, Labib dir nou koumsa, profet inn vini, Samuel. Li pa ti invite. Imazinn ou, ena enn laniverser dan prop lakaz, ou pa invite. Ki kalite boude ou ti pou boude la? Boukou boude sa, vre pa vre? Ay, mo pe kit lakaz, mo pe ale, mwa. Non, li inn reste li. Rapel sa, kan Samuel pe vini pou rod enn kikenn ki pou lwin kom rwa, li pa'nn invite. Vedir ki inn arive? Meprize, ignore, rezete. Li met li dan enn kwin. Me so, pardon? Ti deryer kabri. Me li inn gard enn bon latitid. Kan papa la inn vini, li pa'nn relev tousala la. To rapel sa? Anfin, mo kone personn pa fer sa isi. Right? To rapel, to rapel, to rapel. Li dir, "Papa, me voici, papa." Inn ale, sa leker enn vre solda, enn, get bien la, get bien sa, selfless service, sa kot pou amenn nou la. Viv pou Kris, mo donn ou enn lakle extraordiner. Viv kom enn vre solda. Viv avek sa leker de servir, san okenn lintansion, rekognision, non, non. Zis Die, Die, Die. So rwayom, so rwayom, so rwayom. Ou gete kot Bondie pou amenn nou. Seki finn ariv li. Kan li'nn servi, ki li'nn tann le propo de Goliath. E si li pa ti servi, zame li pa ti pou tann sa, zame li pa ti pou lerwa. Le sekre avek Bondie, se servi. Apot Paul dir, "Je me suis rendu le serviteur de tous." Ena enn lespri ki ankor arive dan lemond, tou dimoun anvi et bos. Non. Bondie pa'nn apel nou pou et bos. Bondie inn apel nou pou et serviter. Enn kikenn dir, tann sa bien la. Nou pa'nn apele pou et akter, pa aktris, pa Miss Mauritius. Oh, ed mwa, koz ar mwa la. Pa Miss Plaine Wilhems, Miss Le Nord, Miss Le Sud, Miss Lest, Miss Lwes. Mo'nn kouver tou pei la. Nou dir Miss L'Île aux Cerfs osi ladan. Non, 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 non. Nou'nn apele pou et enn solda, enn serviter pou Die, enn serviter dan le rwayom de Die. Sa, se enn vre solda, zis viv avan so rwayom. Afin de gagner le plus grand, nou kontigne tre vit de verse. E ki li dir? Avec les Juifs, j'étais comme Juif, afin de gagner les Juifs. Avec ceux qui sont sous la loi, comme sous la loi, quoique je ne sois pas moi-même sous la loi, afin que de gagner ceux qui sont sous la loi. Avec ceux qui sont sans loi, comme sans loi, quoique je ne sois point sans la loi de Dieu, étant sous la loi de Christ, afin de gagner ceux qui sont sans loi. J'ai été faible avec les faibles. Trouve la, avek bann feb, li pa'nn deklar peto li. Li pa'nn deklar gran nwar. Get sa latitid la, la. Afin de gagner les faibles. Je me suis fait tout à tous, parole très fort, afin d'en sauver de toute manière quelques-uns. Sa se enn karakteristik, enn atribi de enn gran e enn vre solda. Mo lapel pou ou, mo frer solda, mo ser solda. Ki ou fer oner a Die. Ki kan Bondie koz ou koze, li dir, eski to'nn get mo solda la? Enn zour, kan ou rant dan lesiel, Bondie pou donn ou tou, ou pou et akeyi avek tou lezoner de enn solda de premier klas. Nou kapav, an angle, verset 22, s'il te plaît. Je me suis fait tout. Non, just normal English, New King James or NIV. Li dir, I have become all things to all men. Mo'nn vinn tou. Imilie, tou. Pa'nn rod privilez, pa'nn rod so drwa, sesi, sela. Non. Afin ki nou kapav sove. Bondie inn apel nou, se sa nou travay. Sa, zot fek koz lor batem. Devid lanfer, ranpli le royaume de Dieu. Avans so rwayom, elev Kris partou kot nou ale. Kikenn les nou met nou debout se matin.